Jay Shosha Crete a hacket and show an in Bloomsbury. She Crete gema mór farsin a seo a bheadi ham kishinkul ha fashkis céad hiad hectar India. She talamáideach is smua han ach ha de stegen Crete an a heo ha pican ha in inultre gan chreus gan cúdig an cútioch a she veine smua ha an a drúmiskari. Eoin banya gosa de henna agus do hennava. Va ceall ag me hín sinned di se viniste y bavish vi an nikla shrúmiskari a is ha sin tuxin kun sinned döver danig ha an diolach an naul a knoch golín an dosio. Cúdioch ha coinium gléva vitol de Farrington. Cúne húdath a chhuit. Fós meid stegen diolach an ag tiide darna coca a is ha rúcamise bliana ga stiúil sin a is ha cunium doiseach sé opid ha bhú dul an drúmiskari a is char a forri tractor na dat cin deir sin an híneal an spatiale a sin an luorsan ach ha sé opid chrúa van ha gaan tal mechrach ite le trúmiskari a harnach a dúhalú ha menne tein an a heoch a is le trúm ha vi kopian ach ha mer patrich ge sin ook vi met kutje door seche juske ha kroegen mone ha a boein an araver a is sé opis gema skiel ach gema tlach war a van na sin géidir soas. Nuorsan ha hoe maid tractor a is moet ik in teirga ha na héche gooi woeie har wij klechtje gaglechke gomoos go tricht. Ach pikke kan ik de tractor in stoi a is ha Júsi sinne vitreivene tractor in waarschijnlijk eisekutje gericht. Zijn sin kutje moor hoe ha opene krichtje. An rood tolletje as a skol. Ja, we mi gema tolletje as a skol. Ha mi na jemin Indie ach betellum gemoore wie moei ha inne kricht ruis kluchbal kosje ha betellum da spór sin geharit is na mi heulan an skol for strí geharit vi mit it all chluchgen og i skoltjeneles vi mit an a ferpe sin hause fos sva ui vora kom vi ha klesach mui is ha di ferpe sin sin. Na mi ulu borstri ha mi operein is ha hemlich mi nam luch tickers is ha mi sies glasach of hat 3 blione is waarschijn onwaarschijn ma ha lendi aram lim spoor is ha mi immer toch nech tlach voor an henner. Is een oorsen hoek met mijn gasten loom nul gaan Spanje een taal vliegen en met tickers speurlen gaan Spanje die houden zijn. Is dood bij le annastige waarschijn kudjok. Agus kasona hiliu gan na hilenan. Wanneer gaan werken naar hij terug dood bij en kopie je gericht. Is ik een online hoe mi garm wel hikkers ge paarsoenje as a skol houlan again wij te shier uist. Is we daar uit de koprig kun je mag kleven wie tikkers is a koppe je gericht. Is santier een pekan blienchen lik me hier oorlog ne hoprig zijn wie koppe nem nech tikkers. Hoogskere me gotier wie ha Luip spoors ha balkosjes, ruis, leems, machine juist ha mi am vuil is ha boeien kemmigen uise toer. Fat moor en vlienigen. Is ook me ha
waar mi waar ham kashin fichit na koik bion dikit saus ga gutjochen is hor shenim gemors hat denu leen mak no la du som mythology shenne ra kutjoch hamin am vaul is ne grichten is schenke ma kutrummer gehuwe ha krichtech kan nuiste toe gemelwaat haast is ha trellech de gielen ook loip krichtech kan nuiste toe kan la du is gemel hi grijf ach chimi draas se diest ha nu ook is femiat opgeginille warke je zijn huv ha kostgeschen ha dat so goede pliene konne ha bier een stoch ha vierde horststui ha lete je vi kan horste get ha rit akin ha geen gemoor as een hele nicht is an nuiste toe ha sin fenkin schenig ha traktor den tormoor op je nest ha contracten en toch se vast goed ha ujemen helse vast is een veel maar je ha ujem weken goed nu weken goed in je hand zo als je een goede gemoor gan chrichte ha niet alleen na kenest ha zijn ha brosnige ha op het bij chrichte is ha tar kutjoch an gejeku a ha tar tulites an kutjoch agus éoin dé har hót anis. Sheteo chiste shenne vadi ha schenke mat flikerst ach ha mi dogus gebi ha slaan jakin is ge brosnige an de griechteach ik zijn tachijn en realtors is ha gebi ha nemraan vijfdichten ik kan nog veel gurig is veel marst is veel meer een goedje en een goedje